nilitum non kedam lo jengkha long inut amithang jungjung hin pen abang putame arta jum hek lang pasipu ta niliga menda chi nila lase nilitum media hoi hin pen alang li long kahumri dami phan dam lo labang su video ke mo nili channel long ka upload de lo news channel long se thegam long po non la blog sa bang ke nang li tum phan napak lang pon po adim amunit akulat lahai napak lang pon mo nang li tum phan ke mo full video mate mo news channel long se hala karju lapen ke tha ka bang ke news channel long se thek pon long po non nili tum napak lang pon po lapen nili tum ta ke dam lo yo chesik lo pu yer po pen karju dami phan abang pu amen ta mechi nilang theka theong lelang tame nilitum arjulong lo alangli chapaduk pik pen alangli kulada chubidun chengthuro lo pase arjulong lo lase nilitum alangli long humri dam phanti damik lo alangli nut chapaduk pik abang pu pase arjulong lapen chorowek nangji ituma khe la puson kapaprang dun theka por lapen nilitum ke la karbia khetum komat si mate karbiarat tum la kethek kere lapen la amathang jungjung hin pena kengkam ka charjap thek la puson abang phutaman ni tum media hin keban jian tun an rada thingnu paklaing phan tun an borik lo la si nilitum alangli long ka humri daim phan si dami polap pen nangli tum tame alangli kulat nanglang dun ning non ko son pisia dak ke jorma apa nilitum ma dam de pinang non si first time lang ke dam chenglang la si nang lang non nangli tum tame nitum non nata pu jur po pen le adim alangli natang le yo kulat ka jo formulu pe alangli subi nangli tum tame thek bonong phai pa nak hoy di ke bang hajak elut mucet mah ya pasuk kela keleng na pesan to kalau nangli tum mola langli pen jingki je thana bang ke news long se thek bonong po non la nili channel long kalang bang pu bang piton tame mo langli pen ke jingki je than bai mo news long le langli tum lang ami go yo komali hatak nami pulote latak jengkha hi silong mon lo yo naim pulote dak wa ing no yo nangli tum kopi makan nam ta hatak doi ker lo yo pen side yo